Ebackbone yao bono iga ng'aki oroche eye ere positive gose iga ere negative? Positive. Positive. Body count ere nkobwate ase omobere oo bono? Inye. So bono ase eward eye ya Bochitendere, omogavana bwe eward eye ng'aki akorokwa? Osoro. Chibody count ere nkobwate ase omobere oo bono? Echire inye. Chire chiachi na chire chiachi. Nimbwate amaiso, mbwate omonwe, chimioro, eh, na- na- na amagoko ya ogokobwatera, eh. Alright, egento nkero tokoroka ng'a chibody count ase omonto ase omonto. Bono ntebi ingo isato chiria omanyete omonto abwate chibody count. Amagoro, omotwe noro okorengereria, na amaiso. Arora, nobongo bwarengereria egento ogokora. Bwarengereria egento ogokora. Omonto ogotwara are egento ng'a chibody count. Bono ntebi ingo chibody count isato chiria obwate ase omobere oo. Nimbwate egento gekorokwa ng'a nose, gose emioro, eyes gose amaiso, plus mente na hands, naro amaboko bono, ebiaerete bitato. Ebiaerete bitato. Bitato bioka. Bono ntebi ingo chibody count isano chiria omanyete aye. Etuki, amaiso, na amagoko igo. Eh. Nabio okomaete? Nabio imaete ebi. Nenda. Eh. Chinde chi body count omaete? Echio chimaete, plus bono ebinde bire bitari kororekana gochia magega ntanyare kokwana. Alright. Ntebi ingo chi body count isano chiria omanyete. Bono chi body chi body Chi body count. echio atana omonwe, eriso, chimioro, amagoko, na amagoro. Namagoro. Chi body count chiria omanyete. Eh. Eh. Okay. Oh, bono enchoma, eye ward ki etore? Eye ward eye ntantaneti ogembe bono baranyiroke tinyemaeti buya iga. Bono omogabana bwe ward eye nere oria oyo? Omogabana Matiang'i. Matiang'i nere omogabana bwe eye bwe ward eye. Ee. Kendere ward iga iga omogabana bwe ward eye ning'o? Omogabana Honourable Simba Arati. Omogabana bwe ward eye. Omogabana, omogabana bwe ward eye Simba Arati. Oh, Simba Arati. Eye ward ki etore igaa? Eye ekorokwa ng'a Bochitendere Ward. Bochitendere Ward. Eh. So bono ase ward eye ya Bochitendere, Eh. eh, omogavana bwe ward eye ng'aki akorokwa? Bochitendere Ward? Osoro. Nere omogavana. Eh. Eh. Okay. Eh. Mbuya mono sana. Bono omogavana bwe ward eye ning'o ng'aki akorokwa? Simba. Simba Arati. Simba Arati. Eye ward ki etore? Eye tore ng'a Tendere Ward. Bono omogavana bwe ward eye ng'aki akorokwa? Akorokwa ng'a Hon Simba Arati. Eh. Ase nere otobwate buna tore iga, buna bono ndoche ng'a amabuta na tonyegereria agokwana Ruto, bono rero etore buya. Timaeti ng'a aye ekero okorigereria ebinto mbuya bire ense. Bono omanyete ekero gwachire nyagitari nabo oratebe ng'a either ore positive gose negative. Bono ng'aki oroche ebackbone yao ere bono, ebackbone yao ng'aki ere bono, ng'aki oroche ere bono? Inche ngoteba ere positive. Ere positive. Okay, nigo ere positive bono iga. Alright, bono ekero gwachire nyagitari, ngotebiwa ore ng'a either ore positive gose negative, tari bo? Bono ebackbone yao bono iga ng'aki oroche, ere positive gose iga ere negative? Bono iga ndoche ere ere positive. Bono ebackbone yao bono iga ere positive. Omonto achire nyagitari, ngotebiwa ore ng'a inche iga are positive gose negative. Tari bo? Eh. Bono aye backbone yao ng'aki oroche ere gere ng'aki oroche positive gose negative? I'm a negative. Eh. You are negative. Eh. Okay. Origie chichromosome ase ensemo ya bosongo bagoteba ng'a erire 80 shillings. Rigoria Chichromosome, eh. Nigo tokona chichromosome erire 80 shillings. Eh. Bono iga ogembo ere enga chiekire iga. Iga ogembo it's only 100. 100 yeah. Alright. Egento nkero tokora ng'a chichromosome eh, ase ensemo eria ya bosongo, igo rigori riaye ne rike sana. Omanyete ng'a ase ensemo eye ya Ogembo, chibesa ere enga chichromosome chikoonigwa. Chichromosome tinachimanya buya igo manye nanya gochiboria. Rigori riaye iga Ogembo ere enga oroche rirabe iga bono riria okorengereria chirabe. Rirabe mia mbili iga, mia mbili mia tatu iga. Mia mbili mia tatu. Bono rigori rie chichromosome ase ensemo eye ya Ogembo, chibesa ere enga chiaikire iga. Chichromosome. Omanyete ng'a ase ensemo eye ya Ogembo, oroche ng'a rigori riaye onye ringa iga chirabe. Rigori iga, ase eng'encho obogima mbokong'ete ake na Ruto noroche, 70. 70. Eh. Bono, nore iga, nore pipo. Pipo yaya tindaba pipo. Toraba pipo? Pipo. Mbipo onde, mbipo onde. Mbipo ore? Inche mbipo eh. Bono ekero ore pipo, chigall bladder ere obwate esukari ge bari bande, chigall bladder ere obwate. Ibere gose no chimaete ibere chigall bladder nigo ebwate. Ekero ore pipo nobwate egento tokoroka ng'a egall bladder? Egari Chigall bladder ere obwate. Onye gotagete komenta chigall bladder ere obwate. Yaya egari ero tindagora. Yaya. Egari brother eywo tindanyikera eywo. Naende tindaikorora ki epikipiki mbwate. Eh. Tobwati gall bladder? Yaya egari brother timbwati epikipiki mbwate. Epikipiki obwate? Eh. Ta orataka komenta chigall bladder oroche renge oramente? Chigari brother echi bono na eyemo ntaete komenta ase bono iga, lakini go eyemo yoka ndarora ndapimbera. Eh. Alright. Bwate ntobwate egekondo na egesusu. Ebinto ebi bibere bikari na omote bwa avocado igoro, bitagete konyora ritoke riarenge oo. Bono oroche ng'a egati y'egekondo na egesusu ekere ki kiaikerete ritoke bwango ase Gose na egesusu, eh. Ase ki gwateba egesusu? Yaani gose na egekondo, Ase ki gwateba? Egekondo kemenyete emete igoro, kemanyete gocharuka. Bono gegotumwa bwango bwango kerusie ritoke riria ri'omote bwa avocado igoro. Eh. Bono egesusu na egekondo, egesusu Na egekondo. Bono bikari na omote bwa avocado igoro. Bono oroche egati y'egesusu na egekondo, egati y'ebinto ebi bibere. Kere ki oroche geikerete ritoke bwango? Ngegekondo. Ase ki? Gekogoasa iga gochia igoro. Geikera ritoke bwango bwango. Egekondo na egesusu, egekondo Na egesusu. na egesusu. Sungura gose rabbit. Rabbit. Eh, nakio. Rabbit and sungura nakio ekio. Eh. Bono sungura na rabbit echi iga, sungura na na egekondo, bikari na omote bwa avocado igoro. Bono oroche ng'a ninkere ki eke giaikerete ritoke bwango. Nyuma getarachia goikera, ekiaikerete. Lakini egesusu mpaka geikere ritoke, ekiagera nabo keracharoke gekore ki? Geikere igoro. Lakini rabbit gose egesusu, nakerokio noo kere igoro. Nakerokio noo kere igoro. Eh, lakini igo torabeka kwende sungura omanyete. Yaya, torabeka sungura, rabbit obegete. Bono egati y'abaorokigwa ba Yeso, oroche ng'a ng'orori oyo oria obwate egento tokoroka ng'a esmartphone egati yaba, nitaka oo naro omonete okorokwa Yudasi, oyonde akamokana. Bono egati y'abaorokigwa ba Yeso, ng'oroche omo obwate esmartphone. Smartphone, abaorokigwa ba Yeso, abwo nabo kera mbache ase nini. Lakini niye norori oria okagere to- to- tobwa obwate. Oyo omokanete Magatalina. Magatalina. Bono egento nkero tokoroka ng'a yachiregete, yachire, Yabagoire. yachiregete tari bo? Bono yachiregete nase ekegusii. Bono ase egesongo ng'aki oroche oratebe ng'a yachiregete? Temango, temango, no yachiregete. Tomaeti. Bono yachiregete, yachire Chimbero. yachiregete. Bono eyio nase ekegusii, ase egesongo ng'aki oroche toratebe ng'a yachiregete. Ase egesongo, nabo kerarigie konkong'era, Lakini temango bono omanyete, temango. Eyio era torateba it has gone far. It has gone far. Yachiregete. Right, aya mbuya mono sana. Yachiregete, yachiregete. Naki toratebe ase omonto bw'egesongo bono. Aye rianka rirake yachiregete ase Temango, eh. ase omonto bw'egesongo yachiregete, abwo Buna inche nkwanere ere kwambua ritang'ani na omogabana bw'ecounty ya Nyorori. No yachire gete bono etore ase yachire gete yachire gete ase egesongo yachire gete yachire gete. Okay, yachire gete it's go faster. Ama, It has gone faster. It's gone faster. Eh. Yes. Nigo togoteba ng'a yachire gete. Yachire gete. Eh. Bono right. Alafu egento nkere togoteba ng'a yachire gete ase ekegusii. Bono ase egesongo ng'aki togoteba yachire gete? Has gone firifiri. Has gone firifiri. Eh. Igo bono ng'a yachire gete. Igo imeenda mbio. Bono.